Bueno, gracias por darme la oportunidad para dirigirme a todos los que estarán viendo este video. Sí, aquí andamos en Aldea Tatutú. Hemos iniciado con el trabajo de mantenimiento de carreteras. Iniciamos en la región 3, dado que es un camino donde el terreno es muy arcillosa y tenemos que darle mantenimiento antes del invierno, ¿verdad? Y primeramente Dios, pues logremos finalizar antes que entre el invierno. Saliendo de aquí, pues nos vamos en la región 2, luego bajamos en la 4 y así sucesivamente hasta poder dar el recorrido de mantenimiento de carretera en las 32 aldeas, ¿verdad? Acompaña al presidente de COCODE de Tatutú, varios líderes de los diferentes caseríos que conforman la comunidad, ¿verdad? Y varios habitantes de la comunidad, y de verdad de que yo les agradezco a todos, porque solo yo con el Consejo Municipal no podemos avanzar. Necesitamos el respaldo de la gente para poder hacer un buen trabajo para el desarrollo de esta comunidad, ¿verdad? Mi nombre es Oscar Vázquez, soy el presidente COCODE de esta comunidad de Tatutú. Les doy el agradecimiento a los que nos están visualizando a nivel nacional o a donde llega la potente señal. Desde que nos están viendo, este es el primer trabajo desde el alcalde municipal, que al ingeniero Petronilo, que él siempre nos está dando sus primeros pasos a esta comunidad. Desde hace mucho tiempo que nuestra comunidad se mantenía más que todo abandonado, pero hoy aquí tenemos la presencia del alcalde municipal de Jocotán, que es el ingeniero Petronilo. Y gracias a él que siempre hoy se está comenzando lo que es el arreglo de nuestra carretera, que hoy siempre les digo a todos los que nos están viendo que siempre tenemos un alcalde que siempre nos está respaldando en las necesidades que sí tenemos. También me acompaña aquí Obdulio, un líder comunitario, que también lo felicito porque ha hecho también algunas acciones organizado con los vecinos, y aquí pues lo tenemos también, que nos está respaldando en este trabajo que estamos realizando desde la municipalidad, ¿verdad? Mi nombre es Obdulio, nada más pues como líder en la comunidad. Aprovecho este momento pues agradecer al ingeniero Petronilo como nuestro alcalde municipal. Hemos estado mucho tiempo pues abandonado, pues hemos tenido una calle pues totalmente terminada, ya pues no podíamos conducir. Se decía pues que ya era como un camino para bestias o animales, como decimos en otras palabras, pues, pero gracias al ingeniero que hoy pues empieza su trabajo, está a un inicio como alcalde, pero lo está demostrando desde un inicio con trabajo, no con palabras. Entonces esto es un agradecimiento total para él. Sí, también aquí el hermano Fausto también tiene algunas palabras que abordar. Mi nombre es Fausto Pérez Ramírez, yo soy del caserío El Pericón o Cumblá, ¿verdad? Acompañándolo también al ingeniero aquí donde está dando apertura a este arreglo de camino, ¿verdad? Que como decía el compañero aquí de Tatutú, ¿verdad? Que estamos tan olvidados, pero ahora estamos viendo el resultado y la luz que estos proyectos que comienzan, ¿verdad? Bien agradecidos porque vino el alcalde y aquí estamos apoyando por todos los que estamos aquí. Damos gracias a Dios que estamos unidos aquí, que vino la máquina. Bueno, pues gracias por la oportunidad. Quiero enviar un cordial saludo a todos los que están viendo. Les deseo lo mejor, Dios les bendiga donde quiera que se encuentren, y aquí iniciamos un trabajo, y en el nombre de Dios pues todo va a salir bien para el desarrollo de nuestro pueblo de Jocotán. Bendiciones.